Tahukah Anda, serigala bukan sekadar pemangsa hutan, tetapi simbol misteri yang menggetarkan manusia sejak dahulu kala. Dengan mata yang bercahaya di kegelapan dan auman yang bisa terdengar hingga belasan kilometer, serigala hadir sebagai makhluk yang menakutkan sekaligus mempesona. Dalam banyak budaya, ia dipandang sebagai makhluk mistik. Dari legenda serigala hitam yang langka hingga kisah manusia serigala di malam bulan purnama. Serigala bukan hanya haiwan, melainkan mitos hidup yang terus menghantui imajinasi manusia hingga kini.